Okay. Okay, Rambo? You did that when I record this. Oh my god. Oh my god. La paso bien bajita, siempre ando arriba. No más porque ando bien loco, suelto la risita. Me voy pegando a la pipa con buena motita. Rodeado todo se... Hello? I'll text you right now. Ya. Ya te desbloqueé. Un cigarrón de mota me fumaba y el tiempo pasaba lento. Thank you. Me dio alergia a los... Very shiny. I'll see you guys in the next video, okay? Goodbye.